saja-aastaseks saanud Tallinna kiirabi on tasulisest Mardik auto esmaabiteenusest kujunenud sajandiga välja tipptasemel vältimatu abiandjaks. Brigaadid suudavad vajadusel reageerida väljakutsetele ühe minutiga. Rohkem kui 500 Tallinna kiirabi meedikud hoiavad suuresti missioonitundest igal tööpäeval enda õlul tohutut vastutust. Meie töötame üldiselt siis nii-öelda, kas ma ütlen, ühiskonna pahupoolel. Näeme väga palju ja sellega me oleme kõik arvestanud, kes on siis siia sattunud, et võib tulla selliseid madal hetki, aga minul siiamaani ei ole midagi sellist olnud, et eks ikka asju on nähtud, aga kuidagi nii-öelda see sõnastus on sellel asjal teine, et suudame ikkagi jätta töö juurde ja kodus oleme enda eraelu edasi. Igal aastal teenindab Tallinna kiirabi pealinnas ja selle lähivaldades kokku üle 100 000 väljakutse. Kus statistiliselt ehk kõige sagedasemad on kõhuvaluga seotud väljakutsed, aga see kõhuvalu ei tähenda üldse, et kõhthaig oleks, vaid ka väga mitmed sellised stressreaktsioonid ja mõnel lapsel ka homne kontrolltöö võib kõhuvalu põhjustada, aga jah, statistiliselt kõige rohkem on kõhuvalu ja sealt juba siis võib-olla kergemad traumad ja siis juba erinevad sellised võib-olla närvisüsteemiga seotud haigused. Kuid minnes ajast tagasi võib Tallinna kiirabi esimeseks eelkäijaks lugeda 1922. aastal punase ristitoel loodud meditsiinilise kiirabi teenust. Laiad ja madalad autod rahvakeeli hüüdnimega Mardikad pakkusid toona elanikele valdavalt tasulist kiiret arstiabi. Sõjajärgsel ajal Eesti NSV-s hakkas kiirabiteenus olema ikkagi kõigile elanikele tasuta, kuid autotranspordist oli pidev puudus ja paljudele väljakutsetele jäeti minemata. Pikalt oli ka mure kitsaste tööruumidega ja arstide vähese keeleoskusega. Muuseas 50-ndatel sai kiirabi endale uued ruumid Pärnu maanteele sellesse hoonesse, kus täna tegutseb Õnnepalee. Toonase peaarsti kirjutusel olid aga siis siin ruumid niisked, külmad ja remontimata, mistõttu arstid olid nendes tingimustes töötades tihti haiged. Tulles tänapäeva on Tallinna kiirabil lisaks retkede peamajale 7 kaasaegset tugikeskust üle linna. 24/7 on vältimatut abi valmis osutama 23 brigaadi, millele on aja jooksul lisandunud ka nii-öelda nišibrigaadid. Kas või jalgratta brigaad või siis koduarsti brigaad, mida käivitati 3 aastat tagasi. Palju õnne Tallinna kiirabile 100. Sünnipäeva puhul ning kõigile meedikutele vastupidavust. Turistide arv kasvas juulis mullusega võrreldes üle eestiliselt 26%. 2022. aasta juulis peatus Tallinna majutusasutustes 180 000 turisti. Neist 147 000 välisturisti ja 33 000 siseturisti. Sealjuures on vähenenud siseturistide arv kõikel Eestis peale Tallinna. Enamusest tullakse ikka meile siin lähimaadest. Soomlased on meile tänavapilti tagasi ilmunud, meie naabermaad lätlased. Aga on loomulikult ka sakslasi, kes on alati reisinud ja on kruisituristid on natukene taastunud ja tagasi tulnud. Tänavapildis näeme ka asiaate. Selleks, et jõuda 2019. aasta tasemele, läheb veel aega. Turistide naasmise rõõmusõnumit varjab veel Venemaa sõda Ukraina vastu. See väljendub paljude välismaalaste hirmus Eestisse kui Venemaaga külgnevasse riiki reisida. Küll aga on turistid naaberriikides meid taas leidnud. Meil on väga hea meel öelda Tallinki poolt, et tegelikult see suvi nüüd võrreldes 2019. aastaga hakkas juba täitsa turismi ja reisimise suve moodi olema. Nii et 8 kuuga on pea 4 miljonit reisijat, 3,8 miljonit reisijat Tallinki kliendibaasis. Kõige rohkem on hea meel, et Soome reisijad ja Soome turistid on taas Tallinna ja Eesti üles leidnud. Välisturistide arvu taastumine on hea uudis Eesti majandusele, kuid ka turistid ise saavad siit positiivseid emotsioone. Kes korra juba Tallinnasse tulnud, tahab siia varsti tagasi. The first time in Northern Europe. I'm impressed with Tallinn. I like it. Visit Tallinn because I am a Erasmus student of Riga. Definitely I would recommend coming here. Yes, very surprised. I didn't think I would enjoy Estonia as much. Yeah, it's beautiful. It's like a medieval. It's my favorite place in Europe. Tallinna maratoni kõik distantsid stardivad ja finišeerivad Falgi teel Pika Hermanni jalamil. Distantsid puutuvad kokku ka 6 linnaosaga. Jooksud on üheringilised, mis tähendab, kui jooksjad on seal võistlusraja läbinud, on liikluspiirkonnas koheselt ka vaba. Ümber sõidule suunatud bussiliinid teenindavad sõitjaid vaba sõidugraafiku alusel.
Tallinnas jõuab ka oma 300. maratonini Meelis Koskaru. Ning 100. maratonini Olev Vahemaa. Mis eesmärk on ikka 1000 maratoni? 2013 jooksin oma esimese maratoni, see siis teeb 10 aasta peale täpselt 100. Jooksin siis pühapäeval oma 100. maratoni ja abikaasa ütleb jah, et ta ei usu, et see rong nüüd seisma jääb, et see mul jätkub, kuigi ma ise olen võtnud plaani, et peab mõtlema, kas see on ikka päris tervisevort. See teeb siis aastas kuskil 10-12 maratoni, kuigi 1000. Eesti rekordi omanik on legend Rein Pärn, kelle kontol on 641 maratoni. Ma arvan, et isegi seda Reinu rekordit on nagu raske üle lüüa. Tasub tähelepanelik olla nii laupäeval kui pühapäeval. Laupäeval on võib-olla kaks soonit, hommikupoolik seal kella 10 ja 11 vahel ja peale lõunat siis kella 5 kuni kella 7:30 ja siis hommikupoolikul tasub tähelepanelik olla kesklinnas, Kopli tänava piirkonnas, Sõle tänava piirkonnas ja võib-olla siis Rokal Maare kandis ning õhtupoolikul laupäeval siis kella 5 ja 7 vahel siis Põhja-Tallinn, Balti jaama ümbrus ja Kopli tänav. Ning pühapäeval on siis, kui maratonidistants on kavas, on kella 9 hommikul alustavad nad jooksmist, siis on korraks liikluspiirangud Kalamaja piirkonnas lühiajaliselt seal poole tunni kandis ja edasi jooksed suunduvad juba Mustamäe poole ning siis järgjärgult jooksete möödudes siis liiklus õgvendatakse. Eesti Arhitektuurimuuseumis avati Tallinna arhitektuuribiennaal 2022, mil nimeks söödav ehk ainevahetuse arhitektuur. Muuseumi ees tehti lahti installatsioon Fungible, Non-Fungible ehk asendatav, asendamatu. Teie pakute neid ja loote aruteludeks ning edasi mõtlemiseks selle biennaaliga hea pinnase. Arhitektuur ei ole ainult majad, vaid keskkonnateadlik mõtteviis. Näitusel on esindatud enam kui 20 arhitekti, disainerit ja visuaalkunstniku. Külastajad näevad peasaalis taaskasutatud pudelites tehtud purskaevu, tuleviku materjale, mis on inspireeritud nii jääkides kui ka loodusest, roboteid, kes skeneerivad taimi ja kalu, kes ujuvad 3D printitud sisuga akvaariumis. Meie mõtlesime, et äkki saaks kõikide majade fasaadid olla mähitud tatsade sisse, et me saaksime kesklinnas hakata kasvatama endale toitu. Ja nii me olemegi teinud üks ühele prototüübi ühe hoone fasaadist ja oleme pannud sinna sisse kasvama nii kõrvitsad kui tomatid, seal on basiilikud ja mädarõigast. Ehk siis kõike seda, mida tatsjades leidub. Planeedi elamiskõlblikkuse jaoks on ülioluline idee maailmast, kus ressursid on ringluses. Üha olulisem on mõelda sellele, kuidas me oma toitu toodame, kus see tuleb ning kuidas selle tootmine linnades võiks meie elu ja taristut ümber kujundada. On ju tegelikult isegi teaduslikult tõestatud, et inimestel on vaja seda aega või hetke, kus nad veedavad kas aiamal või midagi kasvatades või nokitsedes. Ja see oleks üks võimalus, kuidas seda lähemale tuua. Kuraatori näitusel on esindatud 3 erinevat tasandit. Materjalide mikrotasand teemablokist tellistest mullani, suurte territooriumide makrotasand teemablokist toit ja geopoliitika ning eluaseme kesktasand teemablokis ainevahetuslik kodu. Näituse viimane osa on tuleviku toit. Näitus jääb iga ühele avatuks 20. novembrini. Eesti Loodusmuuseumil täitus tänavu harukordne juubel, kus juba 60. korda pandi üles rahvaseas ülipopulaarne igaaastane seenenäitus. Juubelinäitus tähistati ka raamatu väljaandmisega. Külastaja saab piiluda seenenäituse korraldamise telgitagustesse läbi aegade ning kuulata muuseumi audiogiidi vahendusel praeguste ja kunagiste tegijate meenutusi seenenäituse korraldamisest, seeneretkedel käimisest ja seente näitusele panemisest. Väljapanek muuseumi hoovis saab nagu ikka olema käesoleva seeneaasta nägu. See on Eestis täiesti unikaalne kõige pikem seenenäituse traditsioon. Ja muidugi ka maailmas oleme üsna unikaalsed ikkagi nii pikkad seenenäitusega. Kui seda seent ei tunne, siis seda seent süüa ei tohi. Et alati võib korjata ja proovida määrata või tuua näiteks meile muuseumisse. Meil on siin näitusel alati konsultant kohal, kes kõik seened vastu võtab, ära määrab ja sel aastal muidugi ka näitusele paneb. Juubeli puhul üllitati raamat,
60 seenenäitust Eesti Loodusmuuseumis, milles on nii pilte kui ka mälestusi näituste ajaloo kohta. 60 näitust on olnud kõige pikemaajalisem traditsioon Eesti muuseumite seas. Meie metsades on ime ilus see nimega Kuldmampel, kes minu alustamisaegadel oli suhteliselt veel haruldane. Ja tema äratundmisega ei olnud tõesti mingit probleemi ja külastajad olid seda ikka paar esimest näitust. Mul läks niimoodi, et ma olin seda seent näinud, ta oli meil laudade peal olnud, sest külastajad olid toonud. Siis läks veel aastakene ja kui ma siis seda nägin ja õnneks oligi niimoodi, et ta oli massiliselt, et võt siis see emotsioon ja see mälestus, et ta niimoodi see siis näebki välja. Et see on küll väga eredalt meeles. Tänavune seene aasta on tõesti ülimalt tagasihoidlik, aga selle... Nüüd 70 aasta vahemikus ongi 10 aastat seennäitus täiesti ära jäänud. Ka selle tõttu, et mingitel aegadel on sellist logistikat väga keeruline korraldada, et otsustataksegi, et seened tuuakse kas Lõuna-Eestist või Ida-Virumaalt. Esimene seenenäitus leidis Eesti Loodusmuuseumis aset juba 1946. aastal. Vahepeal on mõned aastad seente nappuse tõttu vahele jäänud. Seenenäitus on Eesti Loodusmuuseumi hoovis avatud 8.–18. septembrini iga päev kella 10.–18.